Nah, banyak juga orang Cikarang di Bali tuh, ganteng banget ya. Nyampe di Bali mah kita nyari tukang lauk nasi. Lah, lapar banget kita pedredekan. Kon bibir ge pada biru. Di kapal mahal banget panan mie ge. Nyampe juga kita di warung nasi pedas Ibu Andika. Maksudnya murun yang dagang emaknya si Andika kali ya. Tadinya mah karena kita ini nyendok dewek, ternyata disendokin sama karyawannya. Tapi gitu teh-nya mah kalau kita nyendok dewek apa ngebrolo kali ngambilnya ge. Orang lapar. Udah kemerkaan mah kita lanjutkan perjalanan. Itu abang-abang bengong lagi ngebagu be dewe kan, mikirin apa dia. Moal salah lagi bininya nge emas itu. Sepanjang jalan baik tukang kerajinan. Kalau yang ini patung-patung nih, ada gajah, harimau. Kalau yang patung lagi tiduran namanya apa itu? Sampingnya tukang kerajinan kayu-kayuan. Orang bisaan lagian gitu ya ngukirnya, leken banget. Kalau yang ini mah dagangnya gentong, kendi, noh banyak banget, cakep-cakep ya. Nah, yang paling ujung mah tukang kere tuh. Kalau ngiat kere gue inget bapak gue dulu dagang. Warungnya pakai kere nutupnya. Kalau panas sampai penter, dijembrengin udah kayak pengibaran bendera. Kalau mau nutup apa rapi banget. Gue apa kayak anggota paskibra. Tukang ojek online lagi ngebaguk PDW kan itu. Karena gue mah baru mendosin ini abang-abang. Nah, sekarang lagi nyari customer kali ya. Kita apa melohok, BO di ujung bergerak-gerak apaan. Ternyata ada abang-abang lagi pada tidur bercemplak-cemplakan. Malam pada lembur kali ya. Panas apa ding seregot. Tidur apa kagak ada yang bangun pisan. Benernya mah gue masih kagak nyangka juga ini bisa pelesiran ke Bali. Di mari mah bule pada bawa motor dewek. Coba kalau di Cikarang bisa-bisa diajak foto sama emak-emak Facebook Pro lu, Bang. Ini rumah apa-apaan ya? Kerasa banget suasana Bali-nya. Ada bule main APB di jalanan noh, lagi nungguin kuasi kali dia ya. Ini warung apaan tuh? Security. Ge bro, ya udah gede asra lu mah merugul. Mobil apaan tuh cakep pada dijual? Orang pada punya banda pada jual-jualin bae. No, bule pada mau ngoncolong kemana dia berdua-dua. Nyampe juga kita di tempat ngendong. Tuh lihat, ada kolam berenangnya. Lah, bukan debang-debang kita mah kata ge.